boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Diyos maray na aldaw sa Indogabo sa muya pong mga padabang paraantabay. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan kasiributan. Ecstasy. Kan kaaldawon amang Diyos dapat enot sa gabos. It's nice to be back. Thanks God. It's nice to be back sa programa. Naglalaom kami na yaong kita gabo sa marhay na sitwasyon. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention sa satuyang pag-iriba digdi sa DCGB. Kasama natin to sa DCGB, Bonjing, ha? Si Mama Mila Good. Happy birthday, Mama Mila. Kang Todi, 2nd District Congressional Office. Mama Mila Good, happy birthday tabi isay mo hali yan sa hierarchy kan PBN Broadcasting Network Incorporated radio station DCGB AM as in siyempre kang 97.1 OKFM. Lalong-lalo na po kan programang Tingog Kanbanwaan. No. Ecstasy. Siyempre dumanman sa kambal ni Teng na Brokesa, ano? So, kambal na aki ni Teng, nalingawan ko lang so pangaran, haday ko lang na take note, ano? Sa aki po, kan sa tuyang barkada ni Teng na Brokesa, so aki ni Teng na Brokesa, so pag-iribata dyan sa COVID Operation Center sa PHO, happy birthday sa indong dua sa kambal, ano? Happy fiesta man sa mga taga San Roque, gabos na patron, gabos na lugar ng patron po, Senyor San Roque, happy fiesta. Basta yar, no tiene pegas porque... Duro derecho sukuan, so no binaryo ads, Angel, dyan sa ano ino sa dapdap, ano, sa Senyor San Cruz. It's gonna be 9 days, ano, sagkod sa Petsa 20 ba yon, tama ba? Tapos sa Petsa 20 gari iyo, so pagkuha na ka na bilang Mission Church, ano, takan na nakaagi bagang Biyernes, di ba? Kang Biyernes, nagmisa na, di ba? Yan. Then, nagnovena na, di ba? Poon ba yun? O, sige. Porque basta yar, no. Viva, Señor Santo Cristo. Sí, me gusta mi. Tingog Kanbanwa na po, minaimbitar mag-iriba-iba kita sa good alas 10:30 nin pagkaudto. Sa paagikan mga informasyones na minaburutwa sa palibot katuwang si kumparing Jim sa 3rd, pading Jomar sa 1st, kumpadreng Al sa 2nd, katuwang si And, si Luen, si Ren, sa Manibela, si Henry Deboy Mata, technical control, the big man in the house, no less than the chief tech himself, Ramir Bunjing Tanay in the house. Sa Newsroom Production Research yaon diyan, siyempre si News Manager Mardela. Nagpapadagos po na naghahanap kan mga istorya sa palibot as it happens, when it happens, where it happens. Lokal, national, international. The ever reliable News Manager Mardela. Siyempre sa Production Center ang samuya pong Anghel, ang AM kang DCGBA, Angel M. Mustaza. Sa IT, si Arven ang yaon mo niyan. Pero turo tandem yan, ano? Suro salida, paminsan sabay, paminsan suro salida. Buda si Richard. Magumampuan sa indong servidor sa radyo. We're back on air. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po, tabi, ano, salamat kay News Director, buda kay News Manager Mardela sa pag pitch in, ano, sa pagsalida para mientras sa laog nin po mas menos 6 days, ano, na kita po may pinag-asikasong importante. Biyo akong pigi-imbestigaran kan sa mo yan chief technician
kung ano naman dampig para gibo ko. Buda ko nagsain. Laka na dun bunjing. Sinasabi ko sa'yo. Basta ka nakaaging mga simana, igo akong pinagkuan dyan sa ano ini, sa sarong. Nagluwas na. Langit. Kaya salamat kay News Direct buda kay News Manager paano man ako nagpo-programa ako mani paano man ako ana basta ba kuan sa dako maabiso sa nako sa imo talulusobon ta kaduman ana buah Ay, sige, maray na aga tabi, sa gabos na mga paradangog niya to sa Tingog Kanbanuan. Salamat pong maray. I beg for your understanding and pag sabot, ta paminsan nigo kita mga dapat na sikasuhon na mga bagay kaya da kita nakapagprograma sa laog nin Poco mas menos sarong simana, nagpuong kitang day nagprograma, it's Bicol Target na hapon. Sundo na kaso Sabado sa Legally Yours Gibeno. Thank you so much kay News Direct Edwin, budak kay News Manager, budak kay VP Henry, kay EVP Glenn sa pag-grant kan sa tuya man na leave of absence. Bunjing yan. Good morning sa gabos sa Parantabay sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online Netwide Worldwide. Sain man kamo sa Pilipinas sa Sinkinaaban, maray na aga tabi pading June Pitero diyan sa Lapu-Lapu, maray na aga tabi sa imo kumpadre. Buda sa satuyang barkada diyan. Nako, ito miss na miss ko na to ang pamilya ni Sir Ato Lim. Sir Ato, good morning diyan sa Indo sa Top Gas Petron Gasul. Talaga naman the ever loyal Sir Ato Lim, kumusta Ingat-ingat ka mo diyan and God bless sa gabos na staff Top Gas Petron Gasul diyan sa Petron Gasoline Station sa Daraga. Aram mo ini baga bunjing one of the basic and essential na goods iyan na mga gasul sa pangluto. Yan kaya igwasinda tabi ning kwan, igwasinda ni na sistema tabangan ta ino. So mga nag-o-order maganin mga gasul, igwanin mga numbers man sinda kaiyan. Di pwedeng maputol an sa indang negosyo because saro sinda sa lifeline kan pagdalagan kan susyudad, lalong-lalo na kung may mag-emerhensya, medical emergency, araw kayo ng mga ECQ na yan, MGCQ or what, mas maray na maglimitar baga kita sa pagluwas sa mga harong. Igwa man sinanin pinag-device na nakakapag-order, may telepono, apunta daw kay Sir Ato, taod-taod ha. So pwedeng makapagkambagakan mga gasol na yan, ang petro. Good morning tabi sa Indo, Sir Ato Lim. Gustami, así. Again, sa kuyang number sa Smart 0961-759-0888 asin sa Globe 0926-0156-020. Tabi, Good morning, Sir Ato Lim, dyan sa Petron Top Gas, Petron Gasul sa Daraga. Bungkaras na kan mga istorya dyan sa palibot na sa linya si Luens na Barsena. Luens, marhay naldaw, go ahead na. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga. Asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Pati yung tatabi, Sir Pio, sa liwat, ining Inoy Electronics, nagtatangog man sa imo niya na pagkaaga tabi. Enoy's Electronics. Roger to that, sa Barangay Tinagaan, Legazpi City. Mabuhay ang Enoy's Electronics. Sisayang mga yaon dyan sa Enoy's. Good morning sa Indo tabi, ha? Roger to that. Sa Dinagaan, Enoy's Electronics. The best man kamo sa Dinagaan. Ingat kamo dyan tabi. Roger to that. Ege. Roger, sa magadagdag pang bareta tabi, Sir Pio, isinibog sa maabot na Agosto 30, 2021 sa September 5, 2021 ang entrance exam para sa mga maawot na makalaog sa Philippine Military Academy o PMA kikibuhon sa multipurpose building kan Naval Forces of Southern Luzon o NAVFORSOL. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ko niya na pagkaaga
ni Navforsol Public Affairs Office Director Lieutenant Rigel Gatarin na sa dating Agosto 19 sa Agosto 22, 2021 nakatalaan na aldaw sa nasambitan ng exam, isinibog man sa nasambitan ng aldaw. Ang nanotara na rason, ang mga proctor sa nasambitan ng exam available sinda sa Agosto 30. Sa nagsunod palan ang mga ini sa striktong guidelines kan IATF lalo na sa mga proctor na halip ang Metro Manila. Nangangapudan man ng komandansya na sa mga qualified degree magbalo na mag-exam ngani na makaserbi sa nasyon sa paagi kang pagiging miyembro kan Persas Armadas kan Pilipinas. Ang mga basic requirement para sa paglaog sa Philippine Military Academy, iyo ang dapat na ma-apply, natural born Filipino citizen, physically fit as in may good moral character, dapat single na ipakasal or pados o may nabadusan, o may legal obligation na suportaran ang mga aki. As in dapat high school graduate man, nag-graduate sa grade 12, parang kaso ng criminal as in administratibo, pasado sa PMA entrance examination, as in dapat 5 feet ang langkaw, mapababayi man o lalaki, as in dapat 17 anyos man o bako sobra sa 22 anyos ang edad. No arin an entrance exams kan para sa Navforsol. At August 30 to September 5, 2021 tabi, Sir Pio, over. Yan, August 30, 30 sundo. September 5, 2021. Yan, September 5, 2021. So applications paano? Ang application sabi, Sir Pio, magpasiring duman sa indang kumandansya mismo sa multipurpose building. Personal na dapat magpasiring duman ng aplikantes Roger to that. sa Navforsol. Roger to that tabi, Sir Pio. Digdi sa Rawis, sa center site, regional center. Roger to that. No arin, Ang ipinagunambitan sa nadigdi, dahil man na ipagunambitan tabi, Sir Pio, sukaputan mo, pero ang examination, August 30. Pero bukas Oho. na sa indang opisina, sa mga iba pang mga kahaputan, Oho. bukas man sa indang opisina sa mga siring na bagay. iyo, ta dipisil bagango niya na pagparaoro inquire personalmente and kaipuhan na maibalangibog tanayan kung paano kung sining website na pwedeng ma-applyan gayod. May Facebook page man sinda na Navforsol Philippine Navy. Okay, sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, ang imbitasyon hali sa Philippine Navy. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat Luen sa mga dagdag na istorya sa mga gustong maging miyembro kan Philippine Navy. Yan, duman lang kamo sa page kang Navforsol o kaya kan Philippine Navy. Saro sa mga pinakadisiplinado bunjing na sanga kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas, ang Philippine Navy. Yan. Ang eksaminasyon ining katapusan kan bulan sundo September 5 ka ining taon. Kaya pasirig na kamo dyan tabi kung mapopwede, o kaya sa indang website, mahiling nindo sa indang anunsyo, buda makumplehan kung paano ang pag-apply dyan sa Philippine Navy. Yan, sige. Taod-taod ha, bunjing, ibelo mo na, sagkod kita siguro na mga 9:30 sakto. And mabelo pa kita, dakul kita mga pag-uro-restoryahan sa Tingog kan Banwaan. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na nainarereparo, maging
maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dako lang pigkakapotan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa satuyang lawas, asin posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gawat na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa ang Ramon Nyato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
mag-Farex B Complex Daily. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Botobot yan, Kampalasyo Malacanang. Paparoy Baklao, good morning tabi isa imo. Botobot Kampalasyo Malacanang, 9:30, sakto! An oras hatod sa Indokang, Rexonol Forte. Lakas banat sa apat. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Okay, sige po, sige. Sige tabi, bulta na kita sa programa Tingogan Banuan. Standby muna tabi all units. Naapudan ta si Honorable Congressman o kaya si Honorable Governor Al Francis Bitsara po kang probinsya ng Albay. Standby po muna tabi all units hata. Naapudan ta po si Honorable Governor Al Bitsara. Mangumusta kita kan general situation kang probinsya ng Albay. Almost 2 weeks na po kita na nag-implementar kay itong strict border control, tanganing masabutan taan sitwasyon and makapag-hugot kita ng apelasyon kay Governor Al sa padagos pang pagsunod sa mga protocol. Gov Al, maray na aga, CPU po kan DCGB. Thanks for taking our call tabi. Okay, thank you very much. Thank you very much, Theo. Opo. Gov, primero tabi, halos 2 semana na po kita, more or less, na nag-implementar baga kayto tabi na strict border control sa satuyang territorial jurisdiction kan Albay. Kumusta po so far, Gov, na ipapaabot sa imong impact and after effect kan satuyang pag-implementer na yan kan satuyang border control insofar as yung satuyang pinaglilikayan baga na pag-itaas pa kan COVID, lalo na itong sa paglaog kan Delta variant sa Albay. Go ahead po tabi, Gov. Ngunyan, ang average ng ngunyan, nag-aabot siguro less than 10 puro daw. So average, kung sabihin kayan, kung isumada mo ka, boss, especially daw, lalo ngunyan, 0 ngunyan, kasapon 11. So, ibang daw, 7, So, para yung resulta ngunyan, safe kita, kakabuelo kita ng pag-iro taligdi sa probinsya. Kesa, kung data stricto niyan, pag duminakol yan, maobligaran kita mag-lockdown digdi, mag-ECQ kita digdi. Ay, opo. By the way po, Gob, kung maputol ako po ang maridayal, po. So, tama na dangog ko, Gob, na ngunyan po na aldaw, as per info na ipinaabot sa imo officially, 0 kita tabi, Gov, over? Tabi, 0 kita ngunyan. Siguro sa kahit haram. Pero, ang mababa kita ngunyan, komparado sa ibang probinsya. Pero araw kaniyo, natabangan ta pati Sorsogon, saka Catanduanes. Bago mag-loud dito, may rulay na kami ni Governor Chi, saka si Governor Pua, na kasi dama ako, kung gaya naka-antiyan sa Malaw sa Inadi. Sabi ko, man ako kaya, ma-standby yan sa Albay, tibad ba? So, maski Malaw sila Sorsogon, saka Catanduanes, sigagadan ni sinda antigen. So, kunyan, tulong probinsya na kinabang digdiyo, kaning stricto kita, Sorsogon sa Catanduanes, Albay. Ano lang kaunyan sa Kamsur. Opo. Gov Tabi, kumusta sa ipigtatao sa imo dyan na official na data magpuon kan itong sunag strict border control? Duro-diretso po ang downward trend na sa Albay kan COVID, over? Data pa mas siguro yan. Kung minsan may nakakalusot man. Saka ang iba, so bako pa bakunado,
siyempre, vulnerable pa sila. Kaya yung mga tinatamaan, di malamang. So, dahil manabakunahan pa. Ay, opo. Now, taking off dyan sa pagbabakuna tabi, Governor, what would be your appeal kung igwa pang mag-arabot na supply nin bakuna insofar as yung sa tuya man na res bakuna sa Provincial Health Office is concerned? Anong appeal mo sa mga albayanos? Go ahead po. Well, magpapakuna sila. Ito importante yan. Nakakasiguro kita na hindi kita makalaw sa mga ICU sa ospital. Alam mo, pag dahil na bakunahan, pwede kang makadiretso sa ICU. Dipesilan na kita kaya. Hindi, saka mahalong pati kung sa private hospital, agadang kanyan milyones. Nako. Pag-kill. Ako yung karaw-karaw. Mm-hmm. At kadaklan asymptomatic, 90%. So, mga pipira lang niya naging severe. Na ito na padakulaon. Sisibutong kita. Sa ibang, alam mo nakalakop na yan sa Quezon Province, Laguna, Ton. So iba, puruli duman, nagre-reklamo nga so governor kan Quezon Province. Alam mo nga, pag lockdown nga kan Manila, nagralaw nga sa Quezon Province, dumina ko yan, sisibot sila sa mga hospital. Yan, opo. Now, Gov, kumusta po so far ang feedback na ipigpapaabot sa imo sa oral daw na monitoring taduman sa border control? Igwa pag nakakalusot o talagang dain na po? Over. Dain na, talagang may ikpit ko niyan. Saka, tanda maglaog, igwa man duman nagbabantay na nag-antigen. Kami, dahil kami pwede mag-antigen. May bawal pa ang DOH. Hindi ko maintindihan ng DOH. So, ikontak ko nilang sa privado, bahala na kamo dyan. Basta ababa ang tingin nindo kumparado sa ospital. Sa ospital, nag-abot 2,000, 2,500. So, 1,000. Kung nakakabiyahe sila, may mga private cars, di ba magpa-antigen sila bago sila makalaw? Yung nga din nagparatitive, pinabaralik. Yan, opo, okay. Now, Gov Tabi, ano po ang sa tuyang babasaran if ever kung sagkod no arin ang sa tuyang pag-implementar kan strict border control tanganing mais up iyan Tabi soonest or ano po ang sa tuyang babasaran Tabi, Gov? Ang babasaran tayo ng problema sa Manila sa Southern Tagalog. Iyon neighbor ta, Southern Tagalog. Natago mo niya ng MECQ. Nako. Sinda. Obligaran sinda. Ano man mangyayari sa to pag pinabayaan tayo niyo. Okay, so tama, Gob, ang pagdagog ko na ang babasaran ta, pigmo-monitor tang todo ang Southern Tagalog, ining kataning tang rehiyon, buda ang Metro Manila na sagkod na daiyan magkalmada ang sitwasyon, lalo na sa Delta, buda ining sa COVID, we will not release ining strict border control niya to. Tama ka dyan. Pasiguro kita. Kesa makagawa kitang problema arukan Manila na maubusan kitang ospital, maubusan ng oxygen, saka mga kapartidaryo ta, mga kapamilya ta, damay digdiyo. Dako ng problema niya para sa to. Opo. Now, taking off from that statement, Tabi, Gov, ano sa imong magiging pangapudan duman sa mga taga Manila na gustong maglaog digdi sa to sa Albay? Lalo kung may man nakadong sa tuyang broadcast na maabisuhan sa inda mga partidaries duman, go ahead po. Arog na kanita, ang mga malaw digdi nga mga aeroplano, man papasakayin sa aeroplano kundi naka-antigen. Lumismo, ang mga bus na nagralaw nila, na naglalaw digdiyo, may kondisyon na pigarantiya kan LTFRB na mga pasayro, maralaw digdiyo, naka-antigen yan. Gusto sabihin, sigurado, guys, hindang tama. Kunyan, ang ibang mga taga Manila na gusto magdirigdi, pasiguro na sila. May dara sindang certificate na antigen sinda. Kung dahil, pag-abot sa border, magpa-antigen sinda. Mas barati, 1,000, kumparado sa ibang lugar, 11,000.
Iyo po. Gobduman sa satuyang mga nagdi-deliver ba ganin mga epektos hali sa Manila, mga panyenda. Ano po so sistema tapangon yan? Go ahead po. Sige, pinire-require na sa mga kumpanya na nagdi-deliver ang mga tao ninda, so driver, saka so pinante, dapat naka-antigen bago maglaog. Saka may certification na yun na ang tao ninda sa laog ka ng truck. Saka minsan nagpapasakay sinda eh. Mhm. Yeah. Lately actually, dako na mga bana na impound kan LTO. Para mamulta dyan, 200,000. Nako, sus Mario Josep, saan kita mahugot kan 200,000? Mario Josep. Oho. Ano magpurondo na mga ano, tako minsan pipipikin daw. Papayay pa. Mapundo dyan, bali responder kay mga fake na mga certification na antigen sinda. Kada puro tik pa, no? Kaya pinagpitan na lang. Iyo po. Gob, tawan ta kang pagkakataon, sana day po maputol. Pag naputol, maridayal ako. Appeal mo tabi sa mga taga-Albay. Go ahead tabi. Ang pakiulay ko digdi sa mga kababayan pa digdi sa Albay, mga padabat ang taga-Albay. So kung may mga kapartidaryo ninda, sabihan ninda. Bago magpuli, magpa-antigen na sinda. Saka, dahil na magpirit, so dahil taman aram, kung sabihin ninda, maayos sinda ang ilang. Kung dahil magpa-antigen, dahil taman maaraman, maalaw sinda o lakitan, kita man sana, pati sa mga pamilya ninda. So, kung may mga kapartidaryo sinda nga yaon sa Manila o sa Aron Tagalog, pabuton ninda sa inda na may pitigdiyo, tapi iwasan ta na maulakitan ang mga Tagalbay. Okay. Salamat din maray tabi, Gob, sa oras. Keep safe, more power, and God bless tabi. Thank you, Pio. Okay. Mga tugay nga po si Honorable Governor Al Francis Bitzara nakahurunta general situation sa Albay after na almost kabangang bulan na po kita na nag-implementar girarag itong strict border control. Kamautang kay ni na primero, maduro-diretso na hopefully ining pagbababa na kan sa tuyang trend sa COVID sa Albay and itong day kita malaugan pa ning Delta variant. Taod-taod bebeltadahan ta yan ang konsepto nga na pinagpaabot ni Governor Al digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. Meantime, duro-diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Ans na Galero para sa mga dagdag na impormasyon. Ans, go, good morning! Good morning, Sophia. Good morning sa mga palantabay, sa mga dagdag man yatong baneta. Nagpupuon-puon na kunyaan, magpreparar ang Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol para sa implementasyon kan Mandanas Garcia ruling sa maabot na taon 2022. Ini ang sinabi ni DILG Bicol Regional Director Attorney Anthony Noida matapos na magkondusir na sindanin virtual orientation para sa Devolution Transition Plan o ining DTP kay ni para maihandaan mga DILG katuwang ang mga ahensyas de gobyerno sin LGUs sa pag-implementar kan nasambitan ng ruling. Sigun kay Noida sa lindong kaining ruling na ini mas magdadakol pa ang responsibilidad kan mga LGU asin man katuwang o kasabay ini kan pag langkaw man kan porsyentahe kan ira o kay ining internal revenue allotment. Sigun kay Noida kay puhan ng unyan pa sana na yaon pakita sa presenteng taon kan 2021 igwana ni nakaaraman ang mga LGU may kinaraman digdi itangan ni na mapreparar naman ang sa indang mga personalized na mga department heads na makapot sa nasambitan ng bagay. Inankab kan pahayag ni RD Noida. The preparation of the devolution transition plans is a big challenge for all of us, for LGUs especially. Being a subject of monitoring and evaluation, inputs on plans involve a certain amount of efficiency and imposes a sense of responsibility. Secretary Anyo also said that DILG will coach and guide LGUs every step of the way to ensure that they are ready for full devolution, starting with their preparation of the devolution transition plans. This is indeed a collaborative effort between the national government agencies and local government units.
Sigun kay tabi sa Pio, ang mga LGU ngunyan ang talagang dapat daadalan ang nasambitan ng bagay dahilan sa para man sa naini sa kauswagan kan kada lokal na gobyerno man tang sinda nagtaon nin asigurasyon ang LGB call katuwang ang sa mga provincial offices padagos na mataong asistensya asin pagtabang sa mga maridipisilan may kinaraman sa bagay na ini. Yuta, bakuyan na basta-basta, dakula ang makukuha dyan na parte kan mga LGUs. Yes. Milyones for that matter, and tama iyan na pinagpipipara na kan na DILG, ang mga lokal na gobyerno, magkakirilas kan saan mo ang gagamiton. 27.61% pati sudagdag. Oo, ubo da igwa duman baga sa ruling kang Korte Suprema na dapat unisa na ang papadalaga ng kaan. Yes. Okay, di sige. Sa ngunyan, ang kagadan man, asin pangapodan kan DILGB ko sa Panginoon Tinoy na dapat na magpahiling kooperasyon ang mga LGU, mga agency sa gobyerno, tanganin na smooth man ang implementasyon kaya ni sa maabot na taon 2022. Roger. Tabi sa piyon, mga impormasyon pa di sa lawas kay Bansi Boy, sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat tabian sa mga istorya dyan sa luwas. Nako, may na pilit kita digding alanganin i-off ta mo na. Thank you so much sa tabi and diyan sa istorya. Dali sa nabuning tapudang ko si Ma'am Sally kan ako Bicol para belo mo na sa kuno last gis ta. Ay, but cannot be completed? Ano ba yan? Sinasabi ko. Diyan sa kanta. So, iganing nagapot pa kung ano ini. Sige, tama kunyan talugod si Ma'am Sally ade. Yan, Sige po. Sana magsimbag si Ma'am Sally na luces kan ako Bicol. Ay, Ma'am Sally, sandali. May query lang po, Ma'am Sally, sa program kasi manungod po ini, Ma'am Sally, sa mga programa po bagakan ako Bicol. May nag-inquire yung sa educational assistance. Apo. Any idea pa, we're on air na tabi, mga tugang, si Ma'am Sally po kan ako Bicol. Any idea, ano po ang papaabot pa sa mga gusto mag-avail kan educational assistance kan ako Bicol tabi? Go ahead po. Yes, Papa P, we regret to inform you po that hindi na po kami nag-accept for educational assistance listing kasi tapos na po kami sa pagpapalista. Opo. Ubos na po yung slots ng Ako Bicol Party List. Ayun. Ngayon po, meron nga dito. Actually, nandito nga si Kagawad Jess Magallanes ng Skidako. Skidako. Daraga. Opo. Sad to say, kasi may mga dala po siya, Papa P, na mga requirements. Sabi may, pasensya na kasi we are not accepting anymore educational assistance listing kasi tapos na po kami nagpalista. Kumbaga, ubos na po yung slot kasi po, Papa P, nahati-hati na po yan sa Bicol Region, sa 6 provinces of Bicol Region. So, tapos na po kami sa listing. So, ang sa mga nakalista na, ang gigibuho na lang nila is to secure a ID, identification card sa school nila na latest po na mag-a-appear po sa ID nila na school year 2021 to 2022, tas validated by the registrar ng school nila. Ito po ang sa indang ipiprepare. Tapos in the agency ninda, ang purpose po educational assistance. Anyway po, Papa P, gabos po lang nakalista na, igwa na po sindang group sa Facebook page na nag-create po si Eda Rose Kilatan Flores na dumana po mag-a-update. Tapos dumana din po i-update kung rin po ang schedule nilang interview. So, tapos na po. Opo. Well, anyway po, Ma'am Sally, inapudan ta ka, not for them to be, daisin na in despair ta. Natapos na lang pa man, so periodo man pa baga, kan pag-accept, kan paglista sa mga educational assistance. And sa mga masunod, igwa naman kaanin, i-anunsyer naman, lalo na pag-abot naman kan mga school openings. Over. Yes po, dahil naman mundo. Kasi bako pa man katapusan ng mundo. So, igwa pa man kitang school year 2022 to 2023. Ang natapos lang po sa listing, so school year 2021 to 2022. Pero may chance pa din po sinda na makapalista po. Agahan lang po ninda, Papa P. Pagtaga, lang po sinda sa page ng Ako Bicol, pa-follow na lang, tapos pa-like na lang po, tapos mag-message po sinda duman. Kasi pina-priority man po sa mga nagme-message duman sa page kang Ako Bicol kasi arami man po ang kadipisilan sa buhay na
mamamasahe ka, madigdi ka po para lang mag-avail, dahil po kita masyadong discourage po talaga ang face-to-face po na transaction. Kaya more on kita sa social media po nakikiuron. Tapos gabos po na ang coordinator po kang Ako Bicol Party List. Igwa po kayang mga slots na po. Sinda na po ang nagaduman po sa on ground. Kumbaga, yung duman sa pinakalaylayan ng satuyang kumbaga Komunidad. mga komunidad, yan po. Tigaduman po yan kang satuyang mga coordinator kasi kompleto po ang coordinator kang Ako Bicol. Gabos na munisipyo, gabos na barangay po kang Bicol Region, igwa pong coordinator ang Ako Bicol. So, dahil ka naman talaga madidipisilan. So, accommodate na lang po. So, yaon po sa nag-message po sa page kang Ako Bicol. And also po sa Action Ko Center. Buda, syempre digdi sa DCGB because from time to time ako ay for one, pinagdi-discuss kayo ng mga programs man kan Ako Bicol for us to disseminate and help more. Tabi, Ma'am Sally. Yes po, Papa P. We are very thankful po sa Indo, sa DCGB, kasi yung mga nag-inquire man agad sa Indo, forward niyo po sa Muya, especially sa mga pangaran po. Kaya nakulaon din talaga ang tabang po kang mga partners in media na disseminate ang arog po kaining programa kang Ako Bicol, pagapot po sa tabang sa edukasyon. Kaya salamat po sa itinataon nindong oras at itinataon niyo pong suporta po para sa mga programa po kang Ako Bicol Party List. Talking about yung programs kan Ako Bicol, Ma'am Sally, nag-distribute kita nin mga starter kits pang kabuhayan, tabi, Ma'am Sally? Yes po, kang August 6 sa provincial office kang TESDA Sorsogon. Oo. Yung mga nag-graduate po ito, Papa P, na sa pag-graduate po sa dressmaking and welding. Kaya naitaon na po sa indang mga toolkits, magagamit na po nila ito sa pag-start sa indang business, mini business, itong mga nag-aradal po sa dressmaking and nag-aradal man po kang welding and situ. Kaya ngunyan, dahil sa panahon ng pandemya, mapagal po talaga maghanap ng trabaho. Kaya ang pig-offer po talaga kang Ako Bicol through TESDA, ini po mga tabang sa edukasyon, islas kabuhayan. After ng sa indang training, ititrain po sinda na maging matitibay na mananahe o matitibay na mga welder pagkatapos ng sa indang training, magiging hanap buhay na po nila ito. Dahil na po sinda kaipuhan pang umasa sa gobyerno para ayudahan pa po sinda igwa na sindang sa daring business, magagamit na po nila ito. Iyan ang talagang pinunan kan Ako Bicol, kaito pag mga panahon, Ma'am Sally, na mai-transfer so skill sa tao na priceless yan Dahil na po nga bason, kapital na yan tabi sa pagbuhay-buhay, Ma'am Sally. Yes, totoo po yan. Sabi mo nga priceless po talaga yan. Daiman, maski anong tapatan ka pa, maski anong yaman sa mundo, pag ang naukudan mo, arog din sa mga estudyante na nakapag-adal, daiman sisay man dyan ang makakakuha ng pinag-adalan mo. Ikaman sana po, magagamit mo yan sa imong pang urual daw na pagkabuhay. Kasi you are already skilled. Katulad po kang mga naka-receive po kang mga toolkits duman po sa probinsya ng Sorsogon. Bako lang po sa probinsya ng Sorsogon, Papa P, kasi ini Bicol Region po ining programa kang Ako Bicol. Binanga-banga po ang islat po sa pag-abot sa mga pa-training po sa TESDA. Bako lang po dressmaking. Igwa man po na matabangan ang mga drivers Tangunyan po baga importante ang mga driver may NC2 tinda. So may mga driving NC2 din na pig-offer po ang Ako Bicol Party List. Nakatapos din po ito duman sa probinsya ng Camarines Sur sa part po ng Partido area. Natapos pa lang po. Sunod-sunod kaya, Papa P, ang graduation ng TESDA and Toolkits Distribution. Hali pa lang po sa probinsya ng Camarines Sur ang samuyang provincial coordinator, si Eli Calisura. Kung saan may igwaman po nag-graduate for dressmaking. Mga 19 po ito o 27 na mga estudyante sa dressmaking. And sa Masbate po, permi pong nagkakaigo mga mga graduation ceremony kang sa TESDA and Ako Bicol Party List and Toolkits Distribution man, pag-abot man po sa mga computer servicing NC2, yan po. Tapos mga food servicing, yan, tas dressmaking, yan ang very in-demand gunya na mga courses po sa TESDA na pig-offer po kang Ako Bicol. Especially itong mga heavy equipment, kung nadadangog niyo po, maski kababaihan, nag-avail para mag-adal po ng heavy equipment.
Operator. Medyo ano baga yan, heavy equipment operator. Medyo difícil po baga mag-operate ng heavy equipment. Pero ang mga babae ngunyan talagang palaban. So dakul kaming naging estudyante para digdi sa mga heavy equipment operations sa Ako Bicol TESDA. And also itong mga welding ta. Ang mga kababaihan ngunyan gusto naman maging welder kasi medyo in demand din siya sa abroad kasi ang mga babae baga medyo sa masaradit po ang mga mga muro. Tapos, mabusisi po baga, medyo perfectionist din ang babae pag abot sa mga output kasi ng mga trinabot. Kaya very in demand po ang babae sa abroad. Kaya saro din niya na pigtututukan kang sa tuyang mga congressman, si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin, na ining mga kababayan ta na gusto talaga po na maka-avail ng mga free training through TESDA and Ako Bicol. Kaya lawid pa yan, dakula pa po ang pondong ipig bababa po sa TESDA. Opo. Ako Bicol Party List. Salamat, Ma'am Sally. Mabuhay ang Ako Bicol. Salamat man po, Papa P. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Thank you so much. Tama po yan. Katabang nakasurog pa Ako Bicol Party List. Salamat, tabi. Ma'am Sally, and babuhay dyan sa Congressman Zaldico, asin sa Congressman Pido Garbin Jr. Diretso na muna, Bonjing. Ibuelo muna sa na yan taod-taod. Utangin ko na yan. Sige. Storya sa luwas. Kumparing Jomar, kumusta sa 1st District? Good morning. Salamat, Pading Pio. Diretso ang barakunan di sa 1st District. Ngunyan aldaw, asing ngunyan na aldaw. Uubos ang nabakunahan kan arityo malilipot para sa second dose. Ang gabos na nabakunahan ning first dose na mga taga malilipot ka nakalihis na July 19 sa San Jose National High School. Ini ang ipinahayag kan RHU kapag sasabi na ngunyanal daw ang mga sa indang babakunahan kan second dose na nabakunahan kan first dose kan July 19. Iyon mga nasa kategoryang A1, A2, and A3 hali sa 18 mga barangay digdi sa Banuan kan malilipot. Ipinag-schedule kan RHU. Ngunyanal daw ang mga barangay por ora tangani na day magsurusuan digdi sa Malilipot Central School sa sentro kan Malilipot nan barakunahan ngunyan. Alas 6:30 Kasubago, Barangay Calbayog and Barangay San Roque. Alas 7 Kasubago, sa mga island barangays kan Malilipot na pighakot kan sakayan na courtesy kan lokal na gobyerno kan Malilipot, pasiring digdi sa sentro. Ang gabos man tabi pa ding mga babakunahan para digdi sa second dose na ali sa rarayong barangay at insundo iyan kan mga sakayan o mga lunadan courtesy kan local government kan Malilipot. Alas 8 Kasubago, Binitayan and Kanaway. Alas 9 ngunyan na aga, Barangay San Isidro Ilawod. At yan na hapon, alas 12:30 ang Barangay San Jose. Alas 2, San Isidro Iraya, asin Barangay Santa Cruz. Alas 3, Santa Teresa and San Francisco, asin sa poblasyon na 5 barangay. Alas 4 ang pagkahapon. Laom kan RHU, nagabos itong na mga bakunahan kan first dose, kan nakalis na pitsa 19, kan July, iyon makaabot ngunyan tangani na makumpleto ang saindang bakuna para sa saindang kaligtasan. Roger. Kaya pala yung barata, Jomar Bian, DCGP. Salamat kumparing Jomar. Sa mga istorya man dyan, hali sa 1st District Kanalbay. Taud-taud, ipapaapod man niya to, tawan tanin nagkakanig man atensyon, simpleng pangapudan ininsarong na mamanwaan. And we call sa authorities, lalo na sa administrador kan mga saudan digdi pampubliko, please, humagad na nintabang sa higher authorities na maiksihiran ang paggamit nin masks o kaya face shield buda social distancing. Diyan sa mga saudan, maging sa Albay District o digdi po sa Ligaspi. Taod-taod bebeltadahan tayan gari nagiging complacent na kita Nagbabalik naman sa itong sitwasyon na dahil ng pakiaram, dahil nag-face mask, dahil nag-face shield, iyan nangangamotekan sa Julius na Del Rosario yung market administrator buda dyan sa Albay Market sa Serna Lasin yata. So kaipuan na iilibar tanay ni sa hurala ang kao na otoridad siguro for them to strictly enforce iyan po na pag-face mask buda face shield. Taod-taod po yan, pakaliis kan mga pagirumdom.
Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang Smart Padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ikinaalarma ni Vice President Leni Robredo ang pagsipa nin COVID-19 positivity rate nguna na Agosto. Kan Sabado, Agosto 14, uminabot sa 24.9% ang positivity rate na sobra sa international standard na baba pa dapat sa 5%. Dahilan digdi, sigara rin na ipinangapudan kan Vice Presidente ang pagpapaitaas kan testing capacity na magigibo sa nakon makusog ang contact tracing kanasyon. O pero sa contact tracing, sa rumah na nahihiling na rason kan hababang testing capacity kanasyon and accessibility as in affordability dahil sa mahal na COVID-19 testing. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salcera ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salcera. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay
Padaba niyang maray Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante Serbisyong may puso Ang satong kaibuhan Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, your success, our word. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po, di Congressman Fernando Di Caunedo, na kami. Hindi mo niyang produto.
14, Kinugatan Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ako po si Jen Arena, Kanmas-Low, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hiningi ka. Parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Tingog dan Banwaan. Pio Fernandez. So sa tuyang mga barkada na dyan, ini po, kasubago baga nakahoron ta si Gobernador Albit Sara, Kanalbay. The government is doing so much na maprotehiran kita. The government can just do so much na maprotehiran man po kita. Pero siguro sa tao na yan hilingon mo. Sabi digdi ni sa tuyang barkada, P-Boy, diit na pangapudan tabi sa mga tao. Yan.
lalo na sa mga market na nagsusulog man lalo na sa mga market na magsulog man tabi kimask o pakiapod tabi ang atensyon kan mga market administrator kan duwang saud kan Legazpi na strict implementation kan proper protocol. Yan. Aram mo ini, this cycle goes on and on and on. Yan. Iyan sa listener niya to si Sir Caloy na Loria, si Don Caloy Loria. Ano? O sabi man kan sa long listener niya to. Diyan tabi sa Legazpi Market, mahigpiton magpalaog na wara face shield. Okay yan. Pero, sunag tirinda wara maski face shield. So mga parabagage boy, iyo man nakauba na nagsisigarilyo pa. Yan. Balikan ta sa text ni Sir Caloy na Loria. Good morning tabi Sir Caloy. Diyan sa Indo sa Macapa Corporation. I-correlate tadig di sa pangapo. Sa obserbasyon man kansaro niya tong listener. Sabi ni Sir Caloy, dai na nga niya tabi, sa tao na sana, taara mo, ini baga bunjing, rumdo mo ka ito kan mahigpit pa, so nasa isip kita, buda so succeeding months, grabe man ang pagmaniugot kan mga administrador ning sauda na maiksihir iya na face mask o kaya face shield. Pero tama si Sir Caloy, tao na bunjing ang nagdidepekto. The rules are there, the implementors are there, kaya lang pagyaon sa implementador, so nag-implementar, makurumply. Pagtalikod na Julius, pagtalikod na Ralph na Lasin, dahil na naman masurunod. Subako na. The government is no longer remiss of their duty na maprotehiran kita. Tama si Sir Caloy, tao na nga yatabi ipiyoboy ang problema. Ilinga. O, maray-ray nga ita kasubago, sa pakihuro niya to kay Governor Al. Zero kitangon niyan, ta oral daw, pigtatawan yan, early in the morning, sa Governor Al, zero daangon yan sa Albay, ning COVID, na nagbutwa na bago. Ngunyan, sabi baga ni Governor Al, the strict border control kan political territorial jurisdiction kan Albay, diyan sa may Pulanggi, will stay sagkod na dain nagkakalmada ang sitwasyon kan Metro Manila, sagkod kan Southern Luzon. So, we should brace for more cooperation, lalo na prayers. Ta huro halawig pa po ini. Kaya dahil halion ang border control na istrikto, this is for the protection of the general welfare. Iyan po ang guiding factor na Governor Bichara. Na pati po nga ni ang Sorsogon, Budamasbate and Catanduanes, nakikinabang kan istriktong border control niya to dyan sa Pulanggi. And the government is doing just much sa abot man kan sa indang poder, asin kan sa indang otoridad. Kaya lang pag abot sa ibaba, yan sa nasa saudan. Sabi nga ni Sir Caloy, ni Don Caloy, tawo na ang problema. Ano daw bayaan ikikakwan na para masuulog ning mask, dahil na nga ni nagkakwan kan shield na masyado, mask sana buda, social distancing, what's the problem? Sabi ka ito na Julius ngaya, kan mga nakakahuron ta ka nakalis na mga bulan talagang mapagalon. Kaipuhan, para de los ubos, kaipuhan sa mga Pilipino ang pagtaga-disiplinahon. Pag pigdidisiplina naman, makurarat human rights. Ibagsak ang gobyerno. Dahil naman magugustuhan sa gobyerno, ta stricto, mapasain baya kita. So yan po, tabihat. Please, mga pudan taman, we should not be complacent. Maray nga ni taan nagbubutwa sa tuya ng mga numero ng COVID. Salamat sa mga Diyos. Panaro-saro, 2, maximum 5. Ngunyan nga ni, sabi ni Governor Al, 0 daa, basado sa pinaabot sayang impormasyon. Sabi, so latest mas sa Legazpi, kaswapon ata ito, 5 lang or 4. Sana po, duro-diretso na yan. God, with God's mercy, na magpaparababa na. Sabi, kaya,
Ini mga tawong mga igwanin pakasabot, imposibleng daay na iintindihan kan mga ordinaryong tao ang pagsulo ni face mask with a face shield. Ano? Ipapaabot ta sa otoridad. Sabi kay ito na Radyolius nga yapi, papagalon talaga ngaya. Iksihiran mo, mga pilosopo pa. Kaipuhan ang kamay na bakal, daay man ngaya kaming badil, daay kaming posas, daay kaming otoridad. Oh, Jesus Maria Joseph. Kaya, sabi tangani ka subago, iilibarta sa medyo hurahalangkaw na estado, administrador. Kaya lang sabi ni Sir Kaloy, daay na ngaya tabi ipiyo. Taang problema ngaya tao, tama. Oh, iba? So, papaano iyan? You can just imagine, sabi ka subago ba ni Gobernador Al, anaga, may posibilidad bunjing, mag-MECQ. O, ano tabi ka mo? Atidon tang maray, ining libertad na na-avail niya tungon yan, ini ang pig-iibugan kan dakol na lugar, tada isinda ka ining libertad tangon yan bunjing. Iyogon mo ikulong ka sa harong, mag-lockdown, o kita digdi nakakapaglakaw-lakaw, nakakapagtinda na nin taho, nin mani, nin sorbetes, nin balloons, nin barbecue, tuhog-tuhog, tusok-tusok. Let's do our part naman. Nakakasaod kita. So mga yaon sa saudan, buruhay na. Let's do our part naman, tabi. Magmask sa naman. Yung man sa nabaga, magmask sa naman, tabi, ano? An pakihuron. Sabi ni Pading John, mahigpit sa atubangan, bako man sa likod kan sa audan, yugon mo an. O, sa likod na tabi kan sa audan. Higpitan man. Sabi digdi. Papaping, Miss minay ka ni Sir Kaloy. Ay, tabi, Brother Dan. Baysa na tabi. Nag-change schedule man ako paminsan. Paminsan hapon. Yan, tapuro presko pag hapon. So 5:30, itry manindong dua. Kana yun, pasalamat naman tabi, Brother Dan, pag hapon. Yan. Sabay na duman sa Angelos. Iyo, ibaga tabi, ano, kaya yan po ang pangapudan ta, ha? O iyan na kanta, sabi digdi man sa text na to. Dapat pati pagturog na kamas nga ni sigurado ay ka ma-COVID. Ini po tabi, kuha naman iyan. Over ka naman tabi sa imong reaksyon. Pero kung gusto mo, pwede man tabi, ha? Dahil kung masabutan kung ano-ano sa imong gustong sabihon ka na, pati pagturog, magmask, kung nagiging satirical ka tabi na sa reaksyon mo na or what tabi. Dahil ko sabot, nasa sa imo po yan tabi, ha? Maray pa doon sa 3rd District, ilingon mo bunjing, ha? So mga hobinis duman sa 3rd District, ilingon mo. Mga hobinis ini, ha? So nagdadangog tabi dyan, digde. Sabi ka na sarong post sa account ni Congressman Didi. So mga hobinis duman, nakapag-harvest na nin mani, nasa 239 kilos. O binawasan ng 10 kilos, ta siyempre itong pagkuan ito, paparoling naman di ito, di naging 229 kilos na lang gabos. 229 times 42 per kilo, igwasinda nin poco mas menos 10,000 na dilin siya. Kasabay pa sa pag-harvest kan man nag-harvest maning kamote sa kainot-inuting pagkakataon. 30 kilos po ang gabos na na-harvest kamote, uyogon mo. Grabing pasalamat po dyan mga hobi. First time na nag-harvest. Duma sa Taranuman na pinagapadagos na Congressman Didi, pinunan bagay na Congressman Fernando Gonzales kay tungon yan, padagos tabi sa 3rd District tan Albay. Kaya gulping kaugman, so at least nagiging successful na kita in a sense, duman sa kamautan ta na sa mga hobenes, mai-impart sa inda primero so knowledge na makapagtanom kung paano pagtanom. Ikadua, so interest na magtanom. Ikatulo, sana po duro-diretso na entusiasmong iyan sa mga hobenes na makapagtanom na nakakuha na ning na-realize na nila kung paano mabuhay
sa pagtatanom. Sana magduro-diretso na yan and magkaigwa na kita nin asigurasyon na igwang mga bagong tubo na masalida man para sa mga aging na mga agriculturist, mga paratanom. And sa paagikayan, ma-assuran sa tuyang food supply chain. Ano? Sige, congratulations dyan. Ugmaon si Congressman Didi, tas mga hobenes dyan sa 3rd District. Igwa nang nagdidilin siya ng 10,000 susayin ng grupo sa mani Buda sa mani iyan, Buda sa kamote pa sana. Nako. Sa pangarang kabilog na fuwersa kan DCGB, so mga nakaantabay mantabi sa samuya man na Facebook account, maray na aga tabi sa imo Sir P. watching live po digdi sa Pandakan, Manila. Pa-shout out tabi sa pamilya Arienda dyan sa Purok 6, sa Raquel Compound kan Bigaa. Salamat. Sabi naman ni Saturnino Barcenas, good morning po. Si Seth Nakasulya, good morning. Si Madam Ana Marisarte Onghoko, good morning Madam Ana Marisarte Onghoko kang Mang Inasal. Good morning dyan sa Mang Inasal tabi, mabuhay ka mo dyan. Salamat kan sa ido pag-antabay, amang Diyos ang magbantay tulos sa masunod. News Manager Mardela. Sa indong